To da vidimo koliko sreće imamo v tem letu. O, zelo dosti. Jaz imam še. Rada? Nič, zelo skoraj. Koliko zdravja? Koliko zdravja? Obesil se je. Dosti. Kaj pa še jaz imam? In Jaz imam tudi. koliko pretepov s sosedom? Hajde, jaz. Temle to kje. Koliko pretepov s sosedom bomo imeli? Ja bom moral biti. No, da idemo. Jaz imam tudi eno. Jaz imam tudi. Jaz imam tudi. Kot vsaka letna tradicija, Tam, da vidimo premakni se tam. Kaj, zdaj bom, ja. Koliko pretepov s sosedom bomo imeli letos, ne? Nič pretepov, to pač ni soseda, zato.